Assalamualaikum, selamat bertemu lagi di channel kami, channel Jawa Ngora. Gimana kabarnya sobat-sobat semua? Semoga sobat-sobat semua selalu ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di pertemuan kali ini tentunya kita akan membahas seputar peternakan, seputar tentang pemeliharaan ayam. Kita akan membahas cara mengobati ayam terkena penyakit ngorok, muyung, mencret, ngantuk-ngantuk dikarenakan cuaca dingin, karena cuaca sekarang lagi musim hujan. Kalau di istilah di kampung saya itu namanya terkena penyakit tetelo. Nah itu ya teman-teman semua, sobat-sobat semua. Makanya dari itu kita akan membahas gimana cara menanganinya. Nah kalau misalkan ayam sobat-sobat semua terkena penyakit seperti itu, sobat-sobat semua jangan panik dulu, jangan oh ini gimana nih, atau mau cari obat atau obat yang lain dulu. Nah itu jangan ya. Karena sekarang ini kalau misalkan dikasih obat juga kondisinya akan memburuk, malahan akan bisa lebih fatal kalau kita langsung kasih ke obatan ke kimia. Nah, cara kita mengatasi kondisi seperti ini ya, misalkan kejadian ke sahabat-sahabat semua, agar sahabat-sahabat semua nggak panik, nggak stres gimana nih, obat apa nih. Soalnya ayam kalau kena penyakit ini, ayam pada nggak mau makan pun nggak mau ayam. Ngantuk-ngantuk, pengen itu tidur mulu, ngantuk, muyung, mencret, lemas. Nah itu ayam kondisinya seperti itu. Kadang-kadang begini teman-teman ya, kalau misalkan kita kasih obat-obatan kimia semacam ada obat termisin atau apa, itu malah nggak sembuh-sembuh, malah semakin memburuk. Emang benar. Jadi teman-teman jangan panik dulu kalau misalkan teman-teman atau sahabat semua ayamnya terkena penyakit seperti itu. Biasanya ayam itu kalau terkena penyakit seperti itu, ayam udah jelas muyung, ngantuk, makan nggak mau ya. Kalau dibiarin emang bakalan menimbulkan kematian, menyebabkan kematian yang lebih banyak gitu ya teman-teman ya, akan menyebabkan kematian yang lebih banyak. Itu biasa terjadi ke ayam yang diumbar. Kalau di dalam kandang itu biasanya agak aman lah, karena kalau diumbar kan itu dinginnya emang terlalu dingin. Jadi hujan kan mengenai, tadinya musim kemarau ke musim hujan, mungkin kena hujan itu agak lembab. Nah itu disitu pengaruhnya ke ayam. Jadi solusinya bosku ya, teman-teman semua ya, kalau misalkan teman-teman terkena penyakit seperti itu, sebenarnya itu solusinya nggak jauh-jauh. Maksudnya barangnya atau obat-obatannya itu ada di sekitar kita teman-teman ya, ada di sekitar kita semua. Jadi kita nggak usah panik, nggak usah kesana kemari atau stres lah gimana lah. Sobat-sobat semua tenang dulu. Nah itu solusinya emang nggak jauh-jauh ada, itu ada
di sekitar kita. Nah, solusinya itu ada di dapur kita semua. Sahabat semua, gak usah cerobat dulu, cukup sobat-sobat semua cari jahe. Pastilah di sekitar dapur-dapur sobat semua, di dapur-dapur teman-teman semua pasti ada jahe. Jahe sama gula merah. Terus jahenya teman-teman semua diparut. Seperti inilah parutnya. Diparut. Gunakan parutan yang agak kasar. Parutan yang seperti kayak di sini. Parutan yang agak kasar, jangan yang lembut yang buat marut kelapa. Karena kalau parutan yang halus, yang kayak parutan kelapa, itu biasanya nggak tahan lama di perut ayam sampean, di perut ayam teman-teman semua. Tujuannya, kalau parutannya seperti parutan tadi yang agak kasar, itu akan bertahan lama di perut ayam teman-teman semua. Maka teman-teman semua harus memakai parutan yang agak kasar. Ya kalau memang ada nggak apa-apa, parutan yang lembut juga. Cuman kalau parutan yang lembut itu akan cepat dicerna. Kalau parutan yang kasar dia akan agak lama dicernanya, ya sekitar 24 jam lebih lah. Itu baru keluar. Gitu ya teman-teman. Kalau yang parutan kasar seperti ini mungkin agak sekitar 24 jam lebih, 24 sampai 3 hari lah kuat bertahan di perut ayam. Itu tujuannya. Nah sekarang kenapa jahe gitu ya? Mungkin teman-teman bertanya, sobat-sobat, kenapa jahe? Enggak misalkan apa? Karena pertama-tama jahe, manfaat jahe ini yang pertama melancarkan sistem pencernaan. Ini obat alami yang membantu melancarkan sistem pencernaan, yaitu untuk membantu membersihkan usus-usus besar dan mengeluarkan gas-gas beracun yang ada di dalam tubuh ayam. Gas beracun atau bakteri dari tubuh ayam. Begitu ya teman-teman semua. Jadi kalau ayam teman-teman semua selama musim hujan itu biasanya kena bakteri. Dia akan mudah keluar melalui BAB, melalui buang kotoran. Nah kemudian teman-teman semua, yang kedua mengobati pembengkakan dan peradangan. Gitu ya teman-teman semua. Kemudian manfaatnya itu yang ketiga, itu dapat melancarkan dan meningkatkan, terutama meningkatkan suhu tubuh ayam. Apalagi dalam kondisi hujan seperti ini, itu kan suhu tubuh ayam itu tidak stabil. Jadi jahe ini bisa membantu menetralkan, menstabilkan suhu tubuh ayam teman-teman semua. Begitu ya teman-teman semua. Dan bahan yang kedua ya kita pakai adalah gula merah. Yang manfaat gula merah itu, gula merah sendiri pertama manfaatnya akan meningkatkan stamina dan daya tahan tubuh pada ayam. Karena ayam itu teman-teman, kalau misalkan terkena itu ayam akan lemas, muyung, ngantuk-ngantuk. Nah kalau kita pakai jahe dan gula merah itu akan
akan meningkatkan kondisi ayam dan menahan terhadap bakteri di musim hujan begini. Kemudian teman-teman, itu dapat menutrisi sebagai nutrisi tambahan yang tidak ada dalam pakan teman-teman ya. Kemudian teman-teman, manfaat yang ketiga, mampu mengatasi dehidrasi kepada ayam. Dan manfaat yang keempat, dapat menambah berat badan ayam. Dan manfaat yang kelima, untuk mencegah angka kematian pada ayam teman-teman semua. Nah gitu ya teman-teman semua. Jadi ini pasti jos lah, pasti dijamin bagus lah kalau dikasih itu. Makanya sampean jangan terlalu panik dulu kalau terkena penyakit seperti itu. Sekarang solusinya udah ada jahe. Jadi sampean parutlah jahe seperti ini. Kemudian nanti gula merahnya dibungkusin di dalam. Ya sekitar segede inilah. Nah, ya sekiranya bisa ditelan sama ayam, gulungin. Nah, gulungin seperti ini. Gitu ya bosku ya. Terus mungkin ada pertanyaan seperti ini. Gimana ya bos ya, kalau misalkan yang kena itu ayam DOC? Kalau buat DOC cukup airnya saja. Jadi berikan DOC itu, berikan dia air minum, dosisnya sekali pakai aja. Misalkan ini jahe udah diparut, itu diperas, terus disatuin dengan air gula. Nah, itu bisa dikasih ke air minumnya atau bisa dicekokin juga. Nah gitu aja ya sobat-sobat semua ya. Campur aja air jahe sama air gula merah yang tadi. Ini pasti udah sip lah, udah pasti aman lah, udah pasti jos ayam sampean semua di musim hujan. Jadi nggak usah panik sobat-sobat semua. Sobat-sobat semua pasti banyak yang mengeluhkan hal seperti ini. Nah jadi seperti ini ya bosku ya. Gula merahnya taruh di tengahnya aja. Gula merah itu ditaruh di tengah aja, jahe aja. Kemudian parut kelapanya dibungkusin. Nah gitu namanya. Ke gula merahnya itu ya sekiranya segede yang dapat ditelan sama ayam aja. Nah seperti ini, gulanya ditaruh di tengah. Nah dibungkus, digulungin. Nah kira-kira ya segede inilah. Nah ini kan dapat ketelan. Nah itu bosku ya. Oh gimana cara ngasihnya? Nah gampang, kita ke mulut ayam aja, dipaksain biar ayam itu makan, biar ayam itu masuk ke mulut ayam. Gitu ya bosku semua ya. Makanya jangan sampai panik. Nah sekarang ayam apa aja yang bakal dikasih itu? Kasih aja semua, gak perlu dipilih-pilih. Kasih semua aja yang ada di kandang. Jangan dipilih, oh ini mah sakit, oh ini mah enggak. Jangan, semua kasih aja. Kan ini begini ya, yang sehat itu jangan sampai sakit, terus yang sakit bisa sembuh. Gak usah dipilih, ini sehat, ini sakit atau gimana, gak usah gitu. Kasih aja semua. Gitu teman ya. Misalkan teman terangsangnya tadi udah dijelasin,
cara ngasihnya itu lagi kita jelasin. Kita bulat-bulatkan, bungkusin dibungkus aja gula merahnya ke lada tahu dan jahe, terus kita olahin ke mulutnya. Paksa aja lah supaya ketelan, supaya masuk gitu ya teman-teman ya. Saya jamin ini pasti jos lah. Saya jamin ini pasti mujarab, ini ampuh. Ya kalau hanya ayam ngorok, muyung, ngantuk, mencret, insya Allah kelar. Insya Allah lewat lah sama ini. Lewat asli. Karena ini udah terbukti. Di tahun ke belakang saya suka panik, suka ngeluh juga. Cuman udah saya coba. Sekarang sini makanya ayam saya udah sehat-sehat semua. Dikarenakan saya setiap kalau ada pergantian musim, saya selalu langsung dikasih, dirutinkan. Jadi makanya teman-teman semua, mulai sekarang jangan sampai panik atau gimana ya. Udah jelas sekarangnya, jahe sama gula merah itu langsung dikasih ke perut ayam aja gitu teman-teman semua. Nah begitu penjelasannya dari saya, semoga ini bermanfaat buat teman-teman semua. Nah cara pemberiannya berapa kali, misalkan teman-teman pemberiannya itu cukup 2 kali aja sehari, pagi hari dan sore hari gitu ya teman-teman semua ya. Diberikan cukup pagi hari dan sore hari yuk teman-teman semua. Mungkin segini dulu pertemuan kita. Sekali lagi semoga bermanfaat buat teman-teman semua. Sampai bertemu lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.